Oi gente, tudo bem com vocês? Iniciando mais um vídeo pro canal. E no vídeo de hoje eu vou pendurar roupa, né? Acabei de chegar do dentista, minha boca tá um pouco torta porque tá anestesiada essa parte aqui de cima. Então, agora eu tô falando assim meio estranho, com a boca torta. Mas eu vou aproveitar pra tá pendurando a roupa lá no varal, porque agora o sol tá saindo. Então já vou aproveitar para colocar a roupa. Também vou dar uma passada de aspirador na casa, arrumar a minha cama. Na sala não está desorganizado, a cozinha também não, mas eu só vou dar uma passada de aspirador só para manter mesmo, né? Manter organizado, limpo. E é isso que eu vou estar fazendo hoje. Então, espero que vocês gostem do vídeo. Para você que é novo no canal, que seja muito bem-vindo. Para você que está vendo os vídeos, mas não é inscrito, eu peço para você se inscrever, ativar as notificações, deixar o like, comentar, compartilhar para estar ajudando o canal. E é isso, gente. Então, eu vou começar a pendurar roupa para aproveitar o sol, né? Então, bora lá. Red lights, driving at night, windowless ride, feeling alive, nothing in sight, forever in flight, follow those lines, we'll make it this time, blurry street lights, work as a guide to memories that we'll make it tonight, oh yeah, we'll make it tonight, yeah. I'll do anything that I feel like I wanna do, I'm living life like I got nothing left to prove, no end in sight, just always staying on the move, I'll go all night, if that's just what I gotta do. Life's too short to care about what you can't afford, memories are in what you explore, so just don't be ignored, go ask for more, go ask for more, 'cause I've been living life right like I could just die any minute, going for a ride down the side, PCH country limit, I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit, are you alive, or just breathing, 'cause I've been living life right like I could just die any minute, going for a ride down the side, PCH country limit, I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit, are you alive, or just breathing, I'm in a race that everybody's chasing fast, they wanna be that someone on the screen at last, they ain't looking inside for their needs in life, they wanna be liked by everybody in sight, but trust me, being free ain't spotlights, no it's long nights and it's long fights with yourself all the time to get your mind right, but if you put in the work you can find the light, alright. I'll do anything that I feel like I wanna do, I'm living life like I got nothing left to prove, no end in sight, just always staying on the move, I'll go all night, if that's just what I gotta do. Life's too short to care about what you can't afford, memories are in what you explore, so just don't be ignored, go ask for more, go ask for more, 'cause I've been living life right like I could just die any minute, going for a ride down the side, PCH country limit, I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit, are you alive, or just breathing, 'cause I've been living life right like I could just die any minute, going for a ride down the side, PCH country limit, I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit, are you alive, or just breathing. Bailando toda la noche sin parar, siente el ritmo y ven a disfrutar. Ya llegó la fiesta, no te puedes perder. Vamos a mover
Aqui dentro, ó, não tá desorganizado. Eu só vou passar o aspirador mesmo, né? Pra tá puxando. Aqui a sala, aqui, ó. A luz tá apagada. Vou acender a luz aqui. Não tem bagunça, o sofá tá arrumadinho. O tapete tá ali. Só vou dar uma passada de aspirador mesmo na casa. Aquilo ali eu tenho que dobrar e guardar. Tá tudo arrumadinho. Porque só eu que tava em casa, então não fez muita bagunça. A minha cama tá assim porque eu já dobrei as cobertas antes de sair. Que eu fui bem cedo no dentista. Então, ó o sol como é que tá. A luz tá apagada. Nessas horas assim, bate uma claridade boa aqui dentro do quarto. Não no resto dos cômodos, né? Mas aqui, ó. Eu vou aproveitar também. Eu já vou pegar o meu... Não tá aqui. Eu gosto de estar passando isso daqui, ó, na boca, porque não resseca. Então, eu vou estar passando esse negocinho aqui. E já começar, né, dar um jeito aqui. O meu rádio eu deixei carregando, que ontem eu tava escutando. Então, só um aspiradorzinho mesmo já era. Hearts pound, double time, barely 2 feet apart. Signals exchanged, do you play the part? Every silent moment feels like a start. Right foot, left foot, testing the art. Every step we take is war and peace. Body spiraling, search and release. Lines drawn tight, what's gained, what's ceased. Locked in rhythm, hope for the keys. You spin away, but I'm not letting go. Every feint a promise you bestow. Temptation strikes you in a single throw. Only one can leave, so toe to toe. Trading motives, only we really know. Who claims victory, who lets the fire in? Twisted allegiances tangled within. Each glance conceals where we've both been. Stakes like thunder under porcelain skin. Every step we take is war and peace. Body spiraling, searching, release. Lines drawn tight, what's gained, what's ceased. Locked in rhythm, hope for the keys. Every step we take is war and peace. My breath in your ear, a dare unresolved. Every muscle, a secret, tension involved. Tethered by heat and the will not to fall. You and I dancing, surrender and brawl. Every step we take is war and peace. Body spiraling, search and release. Lines drawn tighter, who finds peace? Locked in rhythm, hope for the keys. Every step we take is war and peace. Neon lights paint the sky like dreams. City whispers turn to endless streams. Footsteps echo through the crowded streets. Every soul
celebration rise so high. Glittering voices pierce the velvet sky. Laughter bounces off the concrete walls. In this city the night forever calls. Street performers strum their rebel tunes under the spell of the electric moons. Each note a spark in a blazing sea, woven together their harmony's key. Sirens wail like a syncopated beat, dancing shadows where lovers sneak to meet. Every corner holds a secret vibe. This city's alive with the living tribe. Walking down the lonely road, memories in a heavy load. Empty streets and silent skies, whispering your last goodbyes. Autumn leaves begin to fall, echoes of your distant call. Stars that fade in morning light, chasing shadows of the night. I will meet you again, my friend, in a place where time can bend. Hearts that break will start to mend. I will meet you again. Photographs of times we share, moments that we can't repair. Tears that dry on windswept lands, searching for your guiding hands. Midnight dreams where you appear, softly calling crystal clear. Hope lingers through the pain, waiting for the sun again. I will meet you again, my friend, in a place where time can bend. Hearts that break will start to mend. I will meet you again. Photographs of times we share, moments that we can't repair. Tears that dry on windswept lands, searching for your guiding hand. Midnight dreams where you appear, softly calling crystal clear. Hope that lingers through the pain, waiting for the sun again. I will meet you again, my friend, in a place where time can bend. Hearts that break will start to mend. I will meet you again. Agora eu vou estar mostrando como que eu dobro, como que eu tô dobrando as calcinhas, para elas não ficarem ocupando muito espaço na gaveta. Eu viro a calcinha ao contrário
Eu dobro um pedaço, dobro o outro, dobro assim, faz tipo um pacotinho e coloco. Aí ela fica assim. Fica mais fácil pra tá guardando na gaveta. Can we remember flying? I'm feeling so free. I got the good vibes running through me. Dance on melodies on repeat in my mind with the bass beats dropping. It's the perfect time. Moving to the beats. Feel it deep in my soul. I got vibes taking control. Losing all control. Every step I take feels like I'm flying high with the bass line dropping. I could touch the sky, could touch the fly with the bass line dropping. I could touch the sky. Good vibes filling up the airwaves. Dance on rhythm, that's what I crave. Bass speakers dropping, shaking the ground in this moment. Your happiness is found. Desse jeito aqui, ela fica parecendo um pacotinho. Fica mais fácil de guardar, porque daí a gente guarda elas em pé. Assim, aí a gente consegue ver a cor das calcinhas. Todas as minhas calcinhas eu faço isso. Tanto dessas aqui, como das calcinhas que é um pouquinho maior e das menor também. Fica tudo dobradinho assim. Na hora de guardar, ocupa menos espaço do que se eu colocar uma em cima da outra. Vou mostrar a gaveta para vocês verem. Eu já vou estar pegando aqui também para mim estar guardando. Aqui a gaveta, ó, a parte que é só de calcinha, fica tudo dobradinho assim. Aí, então fica fácil para pegar. Essas aqui que são um pouquinho maior, que são que tem tipo uma cinta, elas ficam de lado. Eu deixo elas de lado para não porque daí ocupa menos espaço do que se eu colocar elas de pé, porque como são maiores, então elas ficam bem maior, né, o tamanho delas, porque essa daqui são mais para a parte da barriga, então a parte delas da barriga é maior. Aí então ficam todas assim, ó, as calcinhas. Tem até essas aqui de renda também, que eu dobrei do mesmo jeito. Tá tudo dobradinho assim. E essas outras aqui. Essas calcinhas aqui eu comprei todas na Shopee. Essas, desse daqui, dessas aqui, daquelas ali, eu comprei tudo na Shopee. Eu vejo quando tem promoção. Daí, então, eu aproveito para comprar. Porque uma dessa daqui na minha cidade é R$15. Eu peguei o pacote, eu paguei, acho que foi 50 e poucos reais. Eu vou ver se eu acho o preço e eu coloco para vocês quanto que eu paguei mais ou menos em 10 calcinhas. Então, valeu muito a pena de eu estar comprando na Shopee. Esse daqui é um pouquinho chatinho, porque aqui tem bastante. Então, eu gosto de deixar mais ou menos as calcinhas iguais. Do mesmo, assim, modelo, né? Falando. Aí a parte das calcinhas fica assim, dobradinho, tudo organizadinho. E dá pra gente dá pra ver, né? Cor, ainda tem calcinha ainda dessas aqui. Coloquei pra lavar. Mas fica arrumadinho assim nessa parte. Fica bem arrumadinho. Me contem aqui o que vocês acharam dessa cama que eu fiz. Eu gostei, eu achei que deu que combinou. Aí vocês me falam se vocês acham que combinou ou não com essa coxa, essas capas de travesseiro mais escura. Porque eu não gosto de cor assim, para colocar na cama, de cobre-leito. Mas eu gostei bastante do jeito que ficou assim, que eu acho que deu uma combinada. Me contem aí nos comentários o que vocês acharam dessa cama que eu fiz.
Bom, gente, o vídeo de hoje foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Minha boca tá torta ainda, devido à anestesia que eu tomei. Já aproveitei, já dei uma organizada na casa. Hoje não tinha muita coisa pra mim estar fazendo, era mais aspirar mesmo. Eu tinha que pendurar roupa no varal. E aproveitei e já recolhi as calcinhas que já tinha lavado. E mostrei pra vocês como que eu tô fazendo a dobra pra estar guardando na gaveta. Que fica fácil da gente tá pegando e também mais organizadinho, né? Fica mais bonitinho na gaveta. Só o sutiã que eu tenho que procurar um jeito de dobrar. Mas o que eu deixo na gaveta é mais o que eu uso... direto, e os novos estão dentro de uma pacotinho plástico, então não tem muita importância, mas pelo menos as calcinhas ficam mais organizadinhas e fácil da gente tá pegando, tá vendo a cor que a gente quer tá utilizando. E é isso. Então, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Pra você que é novo no canal, seja muito bem-vindo. Pra você que tá vendo os vídeos, mas não é inscrito, eu peço pra você se inscrever, ativar as notificações, deixar o like, comentar, compartilhar pra estar ajudando o canal. E é isso, gente. Muito obrigada por vocês terem assistido. Até a próxima. Tchau.